Jimwe kuuma nteere cia Kaelo ni kuromba antu ba wendi bubwega baciumiria kubatethia gucokeria uturo bwao nyuma ya mwanki kumba kwithirwa jukithia nyomba yao iria irari ya biashara, na guti gintu baromba kwithirwa bakionokia bariuga kinya mbeca iria barombite kwithirwa bagiika nacio biashara irari cia irandu, na batione inya gintu gia kuria nacio irandu riu. Njire ndethira nyumba ekwa iri kuya, na gwatwika nyumba iu ekwa iri kuya, ndoleria mwanki juu jweku jutetethie woni na ndawa ndaitani. Family ya Kathoni wa Silas indi itigitwe i kinyamarani ikinene kuuma tauni ya Kaelo, nyuma ya mwanki gutumuka nyumba ira baringagira biashara o amwe na kwithirwa nwaku bararaga, na gutigira guti gintu nwa kinini ikionoketue, na ara kinya mwanka thaino, kaumo ka mwanki uria wabithirie nyumba ino gatamenyekana, nontu kinya gutiri stima iri nyumba ino, kana kuuga kana kwari na ngasi nyumba ino mwanki ugitumuka, na indi batigitwe bai na kiriro o kinene batona gia kuruma kana kinya gia gwikira, nontu kira gintu kiambirire nyumba ino. Certificate cia ana bakwa iciairire kuo, na kinya nguo ciakwa cionthe iciairire kuo, yaani uni inya nkorua na thina iria yaumire ntiuga nontu ntari inya kuo, na nyumba iu ntagwati kinya ngasi kinya ntuku imwe, na noo ndaruara, noo ndariaira, noo ndatumaira riiko ria makara kurua, kuria na kunyua, noo ndaria na noo ndamama. Ya bamwe nkwona kanya bomba kuthwa boyete loan kuringana na uu nyumba iu ya iri into bibingi, ma ntikwona ka into bitari bia 500,000 umwe we wa antu bobo. Ni uria utimenya muntu biekite, lakini ma nyumba ciari na into bibingi muno itu. Iraire, na riria ciaire, inya uni inda-affectirwe, nyumba ekwa itaire ndu ya into biatharirwe ni mobu, ora biatharawa, nobu batharanairie nabio bakija. Indi Kathoni ai na kiriro o kinene kiri muntu gwonthe uria wa wendi ibwega omba kuumira, na aumire amutethie, nontu kinya a biashara ino aikirite, aikirite na mbeca cia kukoba, na mwanka a thaino ationa gia gucokia nakio irandu uriru, indi na kuromba antu bebumirie kumutetheria. Ndari a loan ya 500,000, na yonthe iyari kuo. Uni ndairirwe mwanka ni nguo e mwana, nio ndaria na ana bakwa, nio ndaria, yaani maisha yakwa noo ndaria nkirita ngui ciakwa gwitetheria. Ndi na ana cukuru, ndi na ana cukuru ui na nti na wirigiro, nti na iu yo kurari utethio bwakwa, yaani yo kurari maisha yakwa kuuma caa ya rukiri lunch, na mwanka fee ya cukuru noo ndirauma nayo, indi nti na angi, nti na, yaani nti na bia utethio, nti na bia untethia nyuma na mbere. Ui ningwa, no nginya ni ndeyaira biakuria bia ana bakwa, ndeya, nkona bia gucokia biana cukuru, maisha yonthe we nontu kwoka ringi kwina inya mono gutiokeka, indi tukuromba baria baibigwa kuthingithua i Murungu, barethirwa ni ba thirikari, barethirwa ni NGO, kana Red Cross, wara baria ukaigua bathingithitue ni kiao kia Mwathani, batutethie na family ii, nontu twinthe maisha ijathukite, nontu kuringana na uchumi bwathukire, tutikumenya kethira igwoka, kethira ikuria kana ikunyua. Kuma Kaelo Igembe North, Peter Nicholas Chabari.